nii, mis vaikselt juba peab meelde tuletama, kuidas see käis. Ma ei ole nii ammu teinud. Pane siit mingit trepist alla praegu. Ühesõnaga, oleme Treviisos, Itaalias jälle. Ma arvan, et see on mingi 10. kord elus mulle Itaalias olla, aga no lihtsalt ei väsi ära ja no juba tellisime pitsad ja tead, kõik värgid särgid. Ja Treviso on siis tiramisu koht, siis kus tiramisu pärit on, nii et proovime ka seda siin ruttu täna süüa ja siis vaatame linna peal ringi veel. Ja see on sükki hästi huvitav linn, ta on tegelikult Veneetsia lähedal, ta on Veneetsia sarnane ka, aga ta on nagu hästi ilus sükki vana, no sükki nagu Itaalia on sükki ilus vanaaegsed ilusad linnad ja ühesõnaga vaatame, kuidas see pitsa siis tuleb. No see oli päris hea algus sellele reisile, sest ma ütleks, ma ei saanud Naapolis ka nii head pitsat kui siin oli. Aga nüüd ongi juba selle pitsa söömisega meil õhtu saanud vaikselt ja lähme me, siin on no, see nii-öelda koht, kus see esimene nii-öelda tiramisu väidetavalt siis on välja mõeldud või tehtud, et lähme vaatame selle kohvikule võibolla. No see vaata, selle võibolla see, et seal on nii palju rahvast ja ei saa, aga proovime seda tiramisut ka maitsida muidugi. See on mingi kuulus tisside kuju. See koht praegu mu selja taga ongi siis tiramisu leiutamise koht, aga kuna siin on, noh, mis arvata oligi, et lauad on täis, siis ei hakka mingi minema, et me proovime kuskil mujal. Ma ei oska võrreldada, ma ei tea nii palju tiramisu. Eriti ei ole, aga ta on hea, jah. Me lõpuks olime tegelikult suht selle enda algse söögi kohe kõrval. Seal sõime seda tiramisut, tegime mingi tunnise tiiru peale, aga nüüd on tõesti siis see tiramisu ka Trevisos proovitud ja kõige tähtsamad asjad sõnaga tehtud, nii et võib rahuliku südamega liikuda edasi mägedesse. Sapore di sale, sapore di mare. Kuule, juba on hästi, juba on mäed, väga hea. Lähme vaatame, kas siit mingist kohast saab väikse hommikusöögi ampsu ka. Qua, e ti vieni a sdraiare, vicino a me, vicino a me. Peatus. Siin tee ääres on mingi koobas või mingi, ma ei tea, mingi koopalaadne toode. See on biletiga, aga lähme vaatame ikkagi ära. Ja siis vist oli mingi kindlus veel, mis ma leidsin siin kuskil. Aga nüüd ongi see, et paneme siit mägede vahelt kuidagi niimoodi. Oi, see on päris hea. Ta on siuke ökolimonaad. Sapore di sale, sapore di mare, un gusto un po' amaro. Di cose perdute, di cose lasciate, lontano da noi, dove il mondo è diverso, diverso da qui, quel tempo è dei giorni che passano pigri e lasciano in bocca il gusto del sale. Ti butti nell'acqua e mi lasci a guardarti e rimango da solo nella sabbia nel sole. No nii, siit tuleb väike jalutus kõik teha ja siis olemegi seal kindluses. Korralikult ikka saab matkata siit üles. Aga noh, päris hea. Maadega muidugi. Nii ilus, vaata, täitsa. Ma ei saa seda kuhugi ära panna, mul on pusja ka veel, mul on nii pala. Siin tegelikult nagu on väga soe.
ja siin enne oli see mingi selline plats ka, kus inimesed pikniku pidasid või mingid lapsed mängisid ja ei tea, kes seda niidab kõik ja võt, vaesekene. Põrkega. Mis põrkega? Jõudsime siis siia Karda järve äärde. See on siuke hästi suur järv. No tegelikult vist on vist Peipsist veits nagu väiksem, aga ühesõnaga hästi suur järv. Me oleme siin nagu kuskil keskel alal praegu ja me tegelikult läheme nagu sinna lõppu, seal meie ööbimiskoht. Aga siin on siuksed hästi ilusad järveäärsed linnad ja proovime kõrge lõuna saada siit. See on täpselt nagu see, kui sa googledad mingid Itaalia vaate, siis ta paneb sulle need mingid ilusad mereäärsed linnad. No nii, ilusate esmaspäeva. Nüüd on nagu siit ilm. Või nagu, ühesõnaga, üritame midagi teha siin. Eriti ei ole mõnus. Eile nagu kiitsin liiga palju, et seal kindluses või lossis oli palav ja nüüd on nagu siuke. Ei no, tegelikult koht on nagu päris igus, aga no see olek ise ei ole kõige mugava. Mulle räägid, et mingi ülikõva rand on siin, aga me kõndisime just mingist künkast üle ja ma olen nüüd kõige parem geograafis üle, aga no siin küll seda randa ei saa olla. No võt, siin aia taga see rand kuskil peidus on, aga meie küll nagu siia ei pääse. Näe, võt, kui tore, siin on isegi paar pilti pandud, et no kuidas see olema peaks see puha, aga... No nii, nagu öeldakse Lätis, sama siit järgmine päev, ehk siis vihma jälle sajab. Päev otsa on kuidagi naljakalt olnud, et noh, homme lubab nagu normaalselt ilma või noh, mingit veits päikest ja midagi, et homse pärast ei muretse, aga ma tean, täna on olnud nii, et noh, vihma on veits, siis mingi minut aega oli päikest ja nüüd ka, oh, päike paistis, tulime õue ja jälle, noh, see sama on. Aga noh, midagi peab tegema ka, et lähme vaatame siis selle küla ära, mis meil siin läheduses on. Ma ei tea, kui hästi kaamerast näha on, aga... Eile käisime, no sinna panime auto ja siis käisime, siin on see ülija rand, kuhu me ei saanud ühesõnaga, aga käisime nagu seal. Ja praegu oleme siin. Mõni nurk on täitsa nagu mingi Tallinna vanalinn.
un'orchestra tra le nuvole, la tua canzone suonerà. Amore, baciami, siamo soli, amore, baciami, forse è colpa della musica, ma non t'ho amato mai così. Ma tean, et siin on kuskil mingi sadam või mingi paatide siuke ala siin kuskil nagu linna suht sees või noh, mitte sees päris, aga et see on nagu see põhiplats, et vaatame, otsib selle üles nagu tegelikult. Il mar, stasera appartiene a noi, la luna negli occhi tuoi. Ma leidsin mingi huvitava söögikoha. Aga praegu meil on... Oi! No ma ei tea kus, aga ühesõnaga mingi ülihe söögikoht. No vaatame üle, no. See ei... tundub väga omamoodi. Amore, fermati, sta vicino ed accarezzami, forse colpa della musica, ma non t'ho amato mai così. See oli tegelikult väga hea koht. Sorry, mida ei ole näha üldse. Seal oli kindlasti nagu ise tehtud pasta ja väga palju mingit looma asju, mingid hirved, hirvepasta, mida mina sõin ja mingit, no see on hästi palju sellised metsloomi. Ma kuule, see ilm on täitsa aksepteeritav juba ju. See on palju parem. No nii, viimane päev, oleme siin mingi L-päega linnas. Ma pärast panen kirjutan üles. See näeb välja hästi siuke itaalialik praegu. Äge on ka näha, kui mingi poodid üles ikka mingid kohalikud ütlevad, no tšau, tšau, vaatad seal. Et kõik on kuidagi need kohalikud, mis tõesti sõbrad oma vahel. Aga koht ise on hästi väike. Jälle siin on mingi kindlus. Ma ei tea, mis värksil meil nende kindlustega on olnud. Kirjoitan.